qué sirve que Sportacus sea invisible? ¡Quiero que se vaya! ¡Sí, que se vaya! Espera un segundo. Si nadie lo ve, nadie lo recuerda. Si destruyo el desintegrador, nunca volverá a ser visible. Robbie va a destruir el desintegrador. Tengo que impedírselo. Y todos se olvidarán de él para siempre. ¡Para siempre! ¡Lo tengo! Oye, tú vuelve aquí. ¡No! ¡Esto es mío! Dame eso. ¡No! Ahora. ¡De ninguna manera! ¡Hay alguien en peligro! ¡Dámelo! ¡No! Como diría Stingy, ¡es mío! ¡Lo tengo! ¡No! ¡Dámelo! ¡Es mío! ¡Si lo rompes, no volveremos a vernos juntos! Esa es la idea, amigo mío. Si él desaparece, Lazy Town podrá ser perezosa otra vez. ¡No! Quizás no lo lance muy fuerte. ¿Qué? ¡Oh! Esto es algo muy poco común. Oye, Robbie. ¿Quién anda ahí? Adivina. ¡Sportacus! Sí, así es. Bien, nunca me atraparás. Así es. Oye, cuidado. Oh, no. Oh, el canto de los pájaros me pone contento. Aquí tienes, Pixel. Muy bien. Prepárate para hacerte visible. Muy bien, estoy listo. Oh, Sí. ¡Sí! ¡Funciona! ahora, manos a la obra. ¡Sí! ¿Listo? ¡Vamos! ¡De acuerdo! ¡Oh! Casi me olvido. Primero lo primero. ¡Sí!